Shalom madihita salu na manginang. Satu kenari masuk ma barisan prosesi nanuluhon ni amang presesta rabdohot amang paditata naneng pabor hatota dohot amang padita namang uduti pakubasyon nasida gabi padita resort di resort Batam alani ditiki masuk anon asa jongjok kita saluhuna di bagasa tangiang dohot las nerohata asatu hata napasaorhon todina tuganup hita di parminggota sadarion alani taparadima rohata doho pikirata laho menyambut barisan prosesi rabdoho taka parhaladu nasian HKBP Batam songoninang nasian resort Batam dohot sudi aka manami padita kepala bagian nadong di distrik 20 Kepri. Jongjong mahita saluna julung mamang preses mamang pandita utahayan di sebelah kanan mamang pandita manalu di sebelah kiri tua kamanami pandita namar baju tohonan tinggi jangop mahita dohot panitia nang pararosot kita akasi tua di sebelah kanan tapahudul ma taleo marohado pikirata tu parminggota Hurian itu hatta dinong bongot hita saluhutna tu bagas joroon patupa parminggota jumulo mahita martangiang di bagas roha.
Amen. Mari demahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Haholongi Jehovah, jadi lehonon na matuhon na pinangido ni roham. Pasahat madalam mutu Jehovah jalahaposi bana, asay bana paturehon. Pahohom maroham mararupo Jehovah, jalay bana paimaima. Say marhapo satu Jehovah maho jala ulahon na denggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadi kononna akan naniasianna. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargugo na suhatu dusan, nasokal jala na bonar. Dialohodo na gijang marroha, jala dipatibohodo na serep marroha. Alani ihupangido hami tuho, sayramoti hami, asaw nang jukat tami, unang gijang rohanami. Alay tugu-tugu mahami marhite-hite todim, asaw duk, serep, tubok jala burju rohanami, dia dopan ni halak sa luhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita.
Tangihon hamuma patik ni debata, sian buku poda bidutulu ayat onom sahat rodipitu, songonom madidok. Marhapo satu Jahoba mahosian nasaroham, jalaunang marpangucadea ko tu pikiranmu sendiri. Sa ibana matadda di nasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Unak tung nabisuk ko di perbagaroham, habiari majahuba, jala paholang dirim sian hajahaton, ima sahatna, atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami mangulahon na bartu patikmi. Amen. Maridehita. Tato po ti madusata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugo na sohatudusan para si roha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatod do hami tubu jala danga dong haporsiao di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sianak kadalammu. Maca gudang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan ala ni dinggan ni basam dohot ala ni asini roham. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposon nami, dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hobbar tu asini roham, dohot dinggan di basam, ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Songonoddo hata ni Tuhan Jahuba. Nunga pola hupasisi akka pangalo sim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotwau ayaw do si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Maredeta. Hatani debata turpuk di mingguta sadarion imana tarsurat di Matius biddu 24 ayat 45 saat rodi 50 sada tajahama marsoris-sorin asa di dia dona poso haposan jalan marroha na pinabakit ni idukna mangalehon akan naposona mangan ditikina martua do naposoi na mangulakon songonay situtu do na hudokot tuhamu pabakiton na do ibana mangaramoti saluhutna na di ibana alay iya na jahat naposoi dohonon nama di bagasan rohana lileng dope asaro iduki gabetole may ibana mga litsinyak kadongan na naposo mangan minub doang go ibana mga kupi akka si permabuk dungi Roma iduk ni naposo odeng di ari naso panagaman na jala bisa di hari naso pamotoan na jadi agoon na may ibana laos lehonon na matuibana tohap ni akka pangaci di sima masa angguk-angguk dohot na patungoripon ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jala naupiopsa amin maredehita tanah
saha tidak kon maha porsiaw tai, songon nahina tidak kon didongatta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na suatu dusan na tumo palangit dotam. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon di si Maria, na gabe-gabean siatot di perbadia, adorak sohaguban. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal doi bana di hau pinor silang, na tua tubanotoru dung di tanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahuhudul tu siamun ni dahuba amanai pargogo na suatu dusan. Di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mata. Au porsea di todi perbadia, jaladong sada huria nabadia. Huria atau panela Kristen akan abadia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai nama dohot. Mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate, dohot di angoluan na sora sudah. Amin. Kur.
Babigi mahita di tikting minggu sadarion. Tabigi matikting naung masa doho si pamasaon ni Huriata di bagasan minggu sadarion tanggal 7 Agustus 2022. Sudi perhalado HKBP Batam pasahaton mauliati tuhamu amanami inanami dohot hahanggi pinaribut naromar minggu di bagasa sadarion lumubima tuhamu donga saha porsyaon naodope marminggu di bagasan huriaon. Laos songonima secara khusus supaya kami selamat datang tua katamu undangan nami di bagasan sadarion. Nuaing tabigi matikting ni huriata. Na parjulo goarni mingguta minggu pawalu hodung Trinitatis. Topik minggu di batado panguhum. Na paduahon pertanggiangan uik di hari Rabu tanggal 10 Agustus, di hari Kamis 10 Agustus, di hari Jumat tanggal 12 Agustus, di hari Rabu di Baloi Center, Baloi Kolam Sada, Baloi Kolam 2, Tiban, Dohot Bengkong sekitar. Di hari Kamis di Bengkong Indah, Muara Takus, Nagoya, Batam Kota. Di hari Jumat di Baloi Kolam Tulu, Seipanas, Batam Center, Dohot di Blok Onom. Nungadong B di Ganup Wekta. Tabereng ma inganan dohot alamat ni pertangyangan ni. Napatuluhon danak nasorang. Na di hari Rabu tanggal 3 Agustus 2022 di basa-basahon tuhata sada danak boru anak naperjulo di keluarga amata sitong pe tapubulun inatai rohani Magdalena Siaturi alamat Balai Kolam RT 07 RW 016 Wik Balai Kolam Tulu. Napaduahon na di hari Kamis tanggal 4 Agustus 2022 di basa-basahon tuhata sada danak boru anak kelima di keluarga Agustus Purba inatai Lisnawati Boru Sibarani alamat Bengkong Wahyu Blok O nomor 10. Na patuluhon na di hari Kamis tanggal 22 Juli 2022 di basa-basahon tuhata sada danak boru anak napaduahon Kairinen Manuela Eliana Sianipar di keluarga Reinhard Halasan Sianipar inatai Luciana Boru Sinaga alamat perumahan Puri Legenda Blok B6 nomor 10 pitu. Sehat do danahi nang dohot natorasna. Napapato tikting marbagas tikting napaduahon. Nang majalo pasu-pasu parbagason nama Bobby Jan Luther Sitopul anak Niamata Basmen Sitopul nahinan Tubuninata Tiurlan Boru Simatupang alamat Batu Merah Tanjung Sengkuang Huria HKBP Batu Ampar Resort Batam. Dohot Orwana Francisca Hosiana Siahan Boroniamata Perlindungan Siahan Tubuninata Nur Haida Stumeang alamat Taman Bepeda Indah C nomor 70 Wik Baloi Center Huria HKBP Batam Resort Batam. Nasida majalo pasu-pasu parabagason di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022 di gereja HKBP Batamon. Tatangya koma asatu hata napatuluson sakap nasideng. Napalimahon ruas natabba mulai mingguta sadarion gabi ruas ni Huriatoma keluarga amata Binner Karyono Simatupang inata Junita Silaban Rabdo Tulu Hala Ianakon Nasida. Alamat Nasida Baloi Kolam RT 07 RW 16 Wik Baloi Kolam Tulu Pida Sian HKBP Agape Resort Barelang. Saya itu hatama mamasu-masu nasida gabi ruas na burju di tongah-tongah ni Huriaon. Napon-napon tahun kesehatian distrik 20 Kepri. Adong do kontingen sian Huriata madohoti perlombaan bola poli
na poso putra dan putri ama dohot ina dohot kontingen tu festival kur campuran aka persiapan kegiatan ini asa koordinasi madohot Dewan Koinonia dohot Dewan Marturia. Napapituhon pilia tujulu di minggu tasarion papungu pilia tujulu dohita marhite amplop si pasahdota tu amang padita belman hutahayan mdip dalat tamadok mauliate tutuhata di siala pakobasyon nasida naselengon di tonga-tonga ni Huria nang resort Batamon. Napaduahon di minggu naro tanggal 10 Agustus 2022. Papungu pilia tujulu dohita menggati aturan minggu sadarion ima tu sekolah tinggi guru Huria STGH tu Bibil Pro dohot tu Diakones HKBP. Napawaluhon pisah sambut pendeta resort. Di minggu tasadarion di patupa Huriat tado pabor hator doho pangojak konon ni pendeta resort HKBP Batam sian amang padita belman hutahayan mdip na memasuki masa pensiun. Jala pangojak konon ni amang padita Sudi Hari Manalu STHMM gabe pendeta resort nai baru di HKBP Batamon. Acara pabor hator doho pangojak konon ini uluhon ni amang preses di Parminggota di Sadarion. Domutu pakobasioni di patupa Huriat tado na di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2022 serah terima jabatan pendeta resort Mardalan dohot Denggan. Napaduahon jautal Parminggota hobartu naong tapatupa di Bagasa Tikion mulai nasugut jam 6 jam 8 jam 10 dohot jam 10 alu hobartu acarata sadarion. Napatuluhon khusus Parminggo di pukul 6 pukul 8 doho pukul 10 alu nani hubasan niamang padita belman hutahayan dip laos di simada sida laho marhata pertandingan tutong-atongan ni Huriata. Napapaton Parmingguon di pos pelayanan Kapling Taman Baloi Punggur doho pos muka kuning tapasada di Bagasan Tikion. Namangihut dung sipul Parminggota di patupa resort Batam do acara makan bersama dohot ramah tama na di patupa di gedong serbaguna lantai 1 na di dohotan ni rombongan ni amang preses dohot sudi perhala dohot keluarga undangan sian gan uik undangan sian ganu kategorial dohot seksi undangan sian ganu pagaran dohot tamu undangan khusus asa disimahita non laho marpungu. Napasiyahon Kompen Distrik marsugot Senin 22 Agustus 2022 di Patupa Distrik tado Kompen Tuna Panggula Nagoktiki ima maringanan di HKBP Seidaun Resort Tanjung Piayu masuk jam 10 WIB niuluhon ni amang preses. Pasapuluhor rapop panitia jubileum Mardomu ala nunga jonok pesta jubileum 50 tahun HKBP Batam di bulan Desember nanengron. Gudang doaka persiapan ni pesta isi patu pauta ala ni pinangido matu sudi naung tardaftar gabi panitia asaroma hita lumubi tu seksi dana. Patu pauta anon bodari masuk mulai pukul 10 siang 30 maringanan di GSG lantai sada. 10 sada rapok perhalado mersugot Senin tanggal 2 Agustus 2022 merapok do perhalado ni Huriata mulai pukul 10 siawib maringanan di gedung serbaguna lantai sada laho membahas amandemen aturan peraturan HKBP draft nunga dikirim melalui grup pinangidoma marhite tiktingon asa hadir masudi perhalado Roma hita tepat waktu jalan melodung dang sidung pembahasata mersugut urutat terpemise tuari Selasa 12 perayaan HUT RI tahun 2022 hobar tu program ni Huriata patu-patu do acara perayaan 17 Agustus na papi 77 tauton na hinobasan ni seksi paropuan ni Huriata
10 sumbangan tu pos kapling Taman Baloi Punggur. Mauliate ma tu sudi punguan nang keluarga naong pasaha sumbangan tu pos kapling Taman Baloi Punggur. Na parjolo na di tanggal 31 Juli 2022 sumbangan sian kor ama sahata doho keluarga gudangna Rp2.500.000 nunga langsung di pasahan nasida. Napaduahon tanggal 3 Agustus 2022 sumbangan sian keluarga B Silitonga Boru Tampunan 50 sak semen nunga langsung di Pataruna Sida tuinganani. 15 mauliatema di napasahaton bunga altar di Mingguta Sadarion ima sian keluarga Insinyur Ahuta Julu inang Insinyur R Boru Situmorang saya tu hatama lahomang balosoni tunasida. Amua kamanga kainang taingok ma khobar tu haputusan ni rapok panitia. Asa tapasahab bima daftar niakan napasahaton ulus nama jalulus jubileum asabui tasuraton ditik-tikta ganuk minggu. Namangihut taingok ma manangyak kona karuas ni huriat tanah marsahit asatu hata namangaleon hamalumon ni parsahiton dinasida. Ulang tahun Pangulan Agok Tiki doho sudi parhalado pasahato selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan turuas ni huriata mamuka sia tanggal sadarion tanggal 7 Agustus sahatu tanggal 10 Agustus dilihat tuhata magajang ni umur dinasida songoninang hahipason tikting parhepengon saldo akhir ni parhepengon ni huriata tanggal 6 Agustus 2022 huria 692.287.850 rupiah. Pembangunan 110.033.000 rupiah. Tu pusat 20.203.175 rupiah. Saldo akhir 825.524.752 rupiah. Songonima tikting di tonga-tonga ni huriata mauleatema dihita saluna. Udut mamuse kor.
Burian itu hatta di napasahat peliang sada A sada B uhut mahita marede. So
Amin ini bata nasumurung sian salugut naroka. Iman na mangaramoti akati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Salam. Oras. Mulu bereng torok mi permingguan hampir lo satu ngau ku berek semanai mati. Lo tinaking satu ngau permanai mro narohaku. Jadi diamu damang do dayenang do tahanggi buat namyak kana pasubulung hata nitu hata dihitam di minggu pawaluhon dong Trinitatis sekaligus di napaborkaton memasuki masa pensiun Abang Perdita Belman Hutahayan, Master of Definitive. Dohot Paujakon Perdita Sudihari Manalu, Sarjana Teologi, MM. Jirap Aung M madipu dia teh. Jadi tentu sada na bersejarah doh. Dihita nang di netwetwe Abang Perdita Belman nang di ginami dison Perdita Sudihari. Sada sejarah tuang Perdita Belman ala lulus jala lolos laho memasuki masa pensiun. Gudanggo ka Perdita dang lulus jala lolos. Dang sahat tu usia masa pensiun alai nunga tewas di tengah dalan. Apalagi na perpudion hamia keperdita gudanggu hamia kana poso usia 50 ke bawah tidak bisa melanjutkan ngaitor game over itu ngadalan. Alai anggun na tuituan muliati di tuhata taripar tu usia 65 tahun dalam keadaan sehat ate. Tentu sada puji-pujian duit wa mata de bata. Buena sida laho pasahaton ulauna satu nama masa pensiun. Jala na mangihut nang tu Perdita Sudihari Padon namara sabungan di distrik di Hubasi Nasida. Jadi par Lubuk Baja resoton sutung adonga kepikiran posoro Perdito ngapit tortuson. Di era omat dokon ini adalah era milenial. Itu tema kenang pimpinan sekarang SKPD pemerintah, anggota dewan, banyak yang muda-muda. Kapolres, poso, jaksa poso, ati gurang kana poso-poso. Jadi unang pitor, poso nai manggatiho Perdita Namion. Jadi unang pitor iberek kamu sian umur berek kamu manon ida jala dehamu dengan bahasa ni Jawa. Dan ini di bangga sompason tentu mulu waip menguduti omma sabungan di distrik Napadua di Hubasi Nasida berarti pimpinan sudah jauh mengenal para pendetanya. Tung nidok kope si A, si B, si J mulu dang bagas do dipikiri pimpinan itu tidak akan diloloskan. Jadi nggak melalui proses-proses akan agajang mulubui sangat tu sabungan distrik. Jadi ini dibagas cikot tahalas somma borkat Perdita Natutuai Amang Belman masuk ke masa pensiun jala borkat jala tajakon nang Perdita na baru laho manguduti lo nasida. Budak manginang cara khusus lu baca buido. Jadi mari hiti-hiti
nang dia mang Perdita Belman sehat mak ate kajang mau umur tukinan nengro tetap magabi pangalapa puda tuak kasudut nok poso nak tuak kapinopar nak tuang kinami dison ate unang mahu rohani halap midalehan posomi inna Apostol Paulus. Jadi yang muda harus bisa menunjukkan kreasi, menunjukkan kreativitas posto rohanami. Jadi selamat, selamat ma dia kaulau ne baru di bagas bason. Ima curah hata patu julu ate. Musuh lamar jami tahun ngasongon na goyang patu alasanon natur seda presesta marjamita pres mangatur. Jadi holam marjamita imana agabi ngesalo mabuak ko majakoko tu distrik Koba ay hubereng luar biasa do pangotakmu di Haroromi ini kutu presesta. Jadi mariti-hiti talasom main atur sedate naro presesta Perdita mangatur. Alani hatan itu hata dihita di bason nama makulungi hita ima natar surat di Psalmen 50 ayat sada saote onom songonon manidok disi ede sian si asap makulingdo de bata jahuba jala manikting tutanoon sian habicaran tolkas rodi kasudutan sian sion situan hinadenggan marsinodang de bata sainaro de batata jaladang tagamon hom ibana di jolona do api mardila-dila jalan ronggur nagogo situtu humaliang ibana di piyo do akal langit sian gijang rodi tanoon asa diuhum bangsona bapungu hamuma tuau akan nadaulat marroha akan namarpadan doho tau marhiti-hiti pilihan jadi dibaritakan akal langit ma hati goranna ai apalah di batado panghukum di bahasa Indonesia Mazmur Asap yang maha kuasa Tuhan Allah berfirman dan memanggil bumi dari terbitnya matahari sampai kepada terbenamnya dari Sion puncak keindahan Allah tampil bersinar Allah kita datang dan tidak akan berdiam diri di hadapannya api menjilat sekelilingnya bertiup badai yang dahsyat. Ia berseru kepada langit di atas dan kepada bumi untuk mengadili umatnya. Bawalah kemari orang-orang yang kukasihi, yang mengikat perjanjian dengan aku berdasarkan korban sembelihan. Langit memberitakan keadilannya, sebab Allah sendirilah hakim. Demikian firman Tuhan. Di damang dok denan hamu kadungan sa porsyao di bagasan Kristus Yesus, hidup kita memang harus kita pertanggungjawabkan. Sekalipun Tuhan memberikan kepada kita sebuah kebebasan melakukan apa saja di tengah-tengah dunia ini, tapi pada akhirnya semuanya harus dibawa ke meja sidang pengadilan Allah. Artinya neng dokonot tadi sidang adong ulautan na hukup na buni alai dia rupan di debata sudi do patar. Sababwani halak lahu membungkus, sababwani halak lahu menutup-nutupi, sababwani halak samalo-malona mengarang, mendesain, merekayasa, membayang skenario-skenario, tapi bagi Tuhan tidak ada yang tertutup. Boiro rata bereng aka na viral na perpudion berupaya untuk membuat skenario A, B, C, D dan seterusnya. Ya. Tapi ternyata yang mau kita katakan di situ manusia memiliki sebuah keterbatasan. Batas utok-utok ngarong. Jadi alanido neng dokonota ikut takas do idota isedo hita jala isedo di mata di tonga-tonga di perdalanan ningoluta. Siapakah Allah itu? Allah itu adalah sosoknya digambarkan sebagai hakim panghukum.
Ido na taida diturupukon pabua siasap mencoba untuk memberikan warning, peringatan kepada umat Israel, dan dia kembali menyegarkan bagaimana dan apa dan siapa Allah di hadapan bangsa Israel. Asap melihat dia seorang figur, dia song leader. Ada song leader nasional nate. Jadi artinya mana menguluhkan aka biduan-biduan lau pasatun ede puji-pujian. Jadi marhiti-hiti mungkin takas do di pahiuti mana heran nasus saurdot dak selaras kehidupan ngolu ni parsobao ni bangsoi dogot tu ngolu siganupari. Sepertinya Asap sudah melihat ada sesuatu yang dicoba-coba ditutup-tutupi. Orang Israel memang sudah terbangun habitualitinya, hasomalanna lahu patupakon parsobbaon alai alanna gabe hebitna parsobbaoni gabe jojotna sida martabuni di parsobbaoni. Somal marminggu, somal partangyangan, jenga hasomalan gabi ujungnya formalitas. Tanganong bidi hangolukon di si bahwa memang parsobbaoni adalah merupakan sebuah hubungan relasi antara manusia dengan Allah, sehingga ketika kita membangun hubungan relasi dengan Allah tidak ada yang boleh kita tutup-tutupi. Hidup bain mulu neng dokonota hitung-hitungan ni ngulup tahun ya dora tabigi istilah dunia ini waduh kota ya panggung sandiwara ya dan seterusnya. Anu belum maredi preseso enam. Artinya di si memang dunia ini sering menjadi panggung. Hidup benar seorang tua kadong apa dita, seorang pendeta tidak boleh bersembunyi di sini. Baju ini bukan tempat bersembunyi. Ini adalah gambaran bahwasanya dunia ini penuh dengan dosa, ini yang hitam ini. Jadi memang sosok pendeta, sosok hamba Tuhan, sosok anak-anak Tuhan memang harus menampilkan hidupnya sehari-hari adalah merupakan bagian daripada ibadah. Amin. Dang naikon mar minggu baru beribadah, dang naikon partangyangan baru beribadah, dang naikon markor baru beribadah. Setiap hari aktivitimu adalah merupakan bagian daripada ibadahmu. Setiap hari adalah parsobammu tutukani. HP diulah ko, di kantor doho, di pabrik doho, tabel ban doho, mertiga-tiga doho, mabuah mobil doho, supir doho, ojek doho, dah akan di hubasamu. Itu adalah bagian daripada ibadahmu. Kalau hanya sebatas di sini kita beribadah, hari Minggu rohani, hari Senin sampai hari Sabtu rohalus. Ternyata bukan itu. Yang diharapkan Tuhan dari kita adalah ketika kita datang ke gereja ini, lalu pulang dari sini, lalu kita akan diberikan sebuah kekuatan yang baru, semangat yang baru, spirit yang baru untuk menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Amin. Tidak ngalani torop ni gereja, torop ni jolma tu gereja i. Persoalan na suku Tuhan i. Piga do na makanguluhon hatan di debata. Dung mula gimana sih ani? Itu saya sitonga. Piga halak go makanguluhon hatai. So tunggu tiro saya pirang arong. Manang nagabi akeci ya me salau mer minggu naking ya begu. Agay merdosa na mer minggu dia be wadi. Atau memang ketika dia ke gereja, mau lihat mak
disungguli Tuhan itu ede penakik dabu sangan yang tarakat atau surgu alih nong matarakat enong gabi lastering gabi mati awin naruhana neng dokonota ibadah yang kita lakukan itu yang diharapkan Tuhan itu bukan ibadah-ibadah yang bersifat formalitas ansih, tapi sebuah ibadah yang jujur, ibadah yang tulus, karena memang itulah yang diharapkan oleh Tuhan. Hidup yang tidak siatur puk tahun, bahwa mulu sipatape di loas sita nuaeng mangulu, di loas nong nang martaburak akan nasiula hajahaton, di loas banyak orang yang munafik, yang hipokrit dan segala macam, bukan berarti Tuhan kita itu mati. Tuhan kita itu Tuhan yang hidup. Tapi kenapa bisa terjadi ada banyak orang juga melakukan kejahatan-kejahatan di dunia ini? Karena Tuhan masih memberikan sebuah kesempatan. Asa mubah, asa bertobat. Makanya suara-suara gereja masa kini adalah suara-suara yang harus mengajak orang untuk berubah, untuk bertobat. Baru asa mubah hita, asa boy taselarason, asa boy saurdot antara kapor siaommu, dokot pangalahom. Ido na di halomohon debata. Jadi mulu nek tadokon dang naso arga sasi tonga mulu di bangsa Israel dang naso arga piliani. Dang ngaung nasala di piliani. Alai nasala di siro. Di jolmana pasahaton piliani. Nanti. Daku boto mulu saya tauji mangida mulu tadok naking akagok sandiwara hita bermunafik ria hita ate berpura-pura hita alai bulul pesalmen tulu sepuluh tulu takas tu doko manatap do Jehovah sia beno gijang marnida jolma manusia sudina. Aung piga CCTV nuang dison. CCTV adalah untuk memantau. Itu tema kenang. Laku mangida activity ni jolma. Sebelum CCTV ada, sebenarnya Tuhan juga sudah melakukan ada CCTV-na. Jadi manang HP dulu ho, manang HP di bagas roham nuaeng, padokori masih preses to, ema, iboto Tuhan itu ya, udah kuboto. Rambut sama hitam siapa yang tahu, tapi hati itu dia tahu. Karena bagi Tuhan tidak ada yang tertutup. Bagi Tuhan tidak ada bolok nata mata dangadong naoding di Hebrew 4:10 jala dangadong natinopan naoding sia juluna tung saluhut do tedek suadong na hukup di matana tuibana do kita merdabu-dabu. Ima bolu di Hebrew 4:10 dangadong mau pendeta mau bersandiwara parede yang bersandiwara tidak bisa. Molo di Amos 5 ate di ayat 10 sia naik 22 di roko padau sianau hagut turun ya kedem padau sianau akapiliam magigio mangidai. Kenapa? Sebenarnya bukan pilihannya yang salah, tapi orang-orang yang menyampaikan itu tidak benar. Di satu sisi mereka mempersembahkan sesuatu, tapi di besoknya mereka sudah melakukan kejahatan-kejahatan, kebobrokan-kebobrokan moral. Yang diinginkan Tuhan, berikan persembahanmu, seturut dengan itu lakukan dan taatlah kepada kehendak Tuhan. Amin. Junang diukur manangape perbui dung mulak kosanon amanginang doa kadongan bersubulung dia pinatula di luaran ima perbui ni hapor siota.
Mau baik di luar sana, mau jahat di luar sana, itulah kualitas daripada kehidupan kita. Jadi kualitas spiritual itu akan diperlihatkan di tengah-tengah kehidupan sehari-hari. Itu sebabnya hidupmu jangan menjadi tontonan, tapi hidupmu harus menjadi tuntunan. Udah Manginang? Wana King, hidupmu jangan, tapi jadi tuntunan. Itu dia. Ketika kita benar-benar disirami oleh firman Tuhan, lalu hidup kita itu akan menjadi tuntunan bagi orang lain. Jadi mulut taruh nuaing badak piga hitan nuaing ate setabi akana burju aronggon amatai takemar minggu wala ni natai terus itu teh konong dipertanyakan du tinatai tak biado dang tuntuna benatai aya orang merminggu piho so jelas so tonggo so songoni usumu baho inamuse atau sebaliknya amatai merminggu inatai dak ya merminggu atau sebaliknya selanjutnya ya nakonna dak ya merminggu alen aturasna merminggu. Nah persoalannya apa yang salah di sini? Mungkin yang salah tidak ada yang menjadi tuntunan. Mungkin yang salah selama ini sudah menjadi tontonan. Kalau seandainya ada orang yang menjadi tuntunan, sebenarnya itu akan menjadi magnet. Betak behano tutu ay ngaha somala na marsandiwara do bapaw do oma toy man yan na budari marbadai do atar law marminggu asaw nang buhain na contoh. Tapi bereng deneki nang jelason ulah kata do bapaw do oma na contoh. Tapi kalau seandainya mereka terbangun dengan pola dengan karakter-karakter yang baik tanpa dibilang pun mereka akan memiliki rasa hormat kepada orang tuanya. Ido neng tak kasih dotan. Jadi oleh sebab itu sebelum penghakiman, sebelum Tuhan menunjukkan ya omoliate mak dang rodo pe Yesus. Ai haro Yesus badua liho teh sebagai ahado. Sebagai hakim botae. Dakolan agama Kristen nama dokon sebagai hakim. Agama nasing padonggo di kitab mai. Isa Al-Masih yang datang kedua kali adalah sebagai apa? Sebagai hakim. Sebelum dia datang kita masih hidup, berarti ini adalah sebuah kesempatan golden time. Kesempatan emas untuk bisa kita membenahi diri kita, membenahi keluarga kita, membenahi hidup kita. Unak pola baru kono kunai ngate gulu nomor sandi orang kan terhebat do. Apalagi sandi orang yang alap matak. Ibat do pendita nami umbah, ibat do pares nami umbah. Apa yang dang ibo to halap matak memuji berbahaya do. Bulu halap matak memuji si juki butik gue teh. Atar yangkat dungi ida buho. Kurang ngosong ni memuji-muji, yangkat, dengi ida buhon, tibudo yangkat, buang luar biasa, mantap, benar toh. Aledang amak tapu buluda, mana tapu buludang yang maksud tuh. Yang mau kita katakan di situ, nggak perlu kita bersandiwara. Jadi jangan ada dusta, jangan ada dusta, ngunang patah-patah hudul. Pulik-pulik padohan, biasa aja. Denggata pabor paditata penuh sukacita, jala. Denggata jaku paditata dengan tulus, nggak usah banyak rambu ado, uram-uram madu tahe, nak pula gudagi. Jadi gereja itu memang harus clear,
dari sifat-sifat munafik, sifat pura-pura, ya harus clear dulu. Jadi gereja ini ada bengkelnya, gereja ini adalah sekolahnya, gereja ini adalah paborkaton halak supaya orang bisa berkarakter sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin. Jadi belum mulak sanon ngatar topa be. Sebagai pribadi penyembah yang sejati. Karena satu saat dia juga akan benar-benar mau mengatakan dia akan berdiri menjadi hakim. Ngataber naking dison isedo bolo tabereng hakim. Bolo mangulahon ulon di mana? Adong bukti, adong saksi. Itu teh. Boleh son naking dia do saksina. Di piodo akal langit sia gijang rodi tanoon. Langit menjadi saksi, bumi ini juga menjadi apa? Jadi saksi. Dia boleh dihita narong holan saksi hidup. Saksi mati bisa setong naronggo. Lihat dulu jejaknya. Adonggo di si, maka naung tim forensik sudi di pareso sedetail-detailnya. Tapi aku neng langit CCTV, portibion ingat merdosa. Tidak ada yang bisa bersembunyi dari penghakiman Tuhan. Semua clear. Omma dosam, omma ulommu, omma pangalahom. Semua akan dibukakan oleh Tuhan. Jalan na mangikut, tatui sedo na parjolo naeng jowonna tumeja sidangi, papungu hamu tuau akan nadulak marroha. Akan namar padan dohot au marhiti-hiti pilihan. Orang-orang yang dia pilih, jangan kita pikir amanginang yang pertama diyakini adalah orang di luar sana. Kalau katakan orang-orang berdosa, bukan. Yang pertama yang akan disidang itu mungkin akan pedita jo. Situ aja. Baru akan punguan ina, punguan apa sebulung nama redeojo, baru ruas biasa. Baru keluaran. Itu teh. Besok nggak bitir-bitir kamu. Mata marede mau, mata ulu matu bunguani, anggotong gua perjulan do sidangon na HP. Memang itu yang dikatakan di sini. Orang-orang yang dipilih itu yang pertama, baru yang lain. Karena kita juga katakan tadi, kitalah yang memancarkan kasih Tuhan. Petak beadu itu sedang terpancar holong itu hani. Kita naking gabe tuntunan bagi orang lain. Petak beadu itu tidak berbeda gabe tontonan kita tuh halak nasing. Di dalam nima di bagas bason hidup main di Matius 6 ayat sada jaga mahamu asa unang diulau kamu hati goram muna di joloni halak. Ate si tot turun dan sidai molo songoni do dang maruba behamu sian amamuna na di bano gijang inna sada padua kon sada Petrus 2 sada atong bolok kamu man nasa hajahaton do nasa akal do pangiburuon nang panihayon. Mari kita bersihkan, kita clearkan dulu itu. Jadi mangkana nang huruf kon naking bulu paditon hari di so paditata di son, jangan ada pikiran-pikiran yang lain. Clearkan, tulus, ikhlas, majakon naposoni Tuhani. Idoran yang dokonota asam merhiti-hiti, ba ikon neng tasadari. Kalau saya katakan tadi dari awal, hidup harus dipertanggungjawabkan. Nak pola godangi, tortori godangi halak. Ngulum maju pature, ulom maju pature. Ate, gudangan duit on noaing na sulona, ya tatai ulona petering sudi. Fokus kepada tugas yang diberikan oleh Tuhan kepadamu. Unak tarkona halakan di hata-hatai, ape
keluargana, nguluna, uriana, amburadul. Kerjakan tanggung jawab diberikan oleh Tuhan kepadamu, dari pekerjaanmu, dari hidupmu, lalu tadi dari situ akan terlihat nama Tuhan dipermuliakan atau tidak. Jadi marau pikir kami di Bagasom Bason, nagabi sada hal naikon hubasata tutikina nengro, ikon neng tampil kita, ya, menjadi pribadi-pribadi yang hidupnya selaras dengan imannya. Haporsiaonna saurdut dohot pangalakona. Tadaudo ursa sian bugasna. Tadaudo ibu sian ibu taruh tata ibu teh. Tata ada ibu narwaku pe. Ibu sian soa suarana. Bolo hai bigi hamu diharangan gajang do dia torgugu suarana ima ibu. Ade. Anu bulu hubain suaraku song suara ibu beh nga ibu parese sinamuan non. Ade. Jadi tadau do jolma sian parangena karakterna. Ade. Jadi bulu suteri de marsa karakternya berarti dang jolma bi. Aung masih pareso di sini. Jadi artinya neng dokonota dang boy hanya manis-manis di mulut. Nggak boleh. Dang boy holan tebu-tebu bigion, nggak boleh. Tapi apa yang di hati itu yang ada di mulut, apa yang di mulut itulah yang akan dilakukan. Baru itu yang benar. Amin. Jadi mamu kasaderion ngabuibe tapare suate. Tohoro parsobotom manang daong. Jadi parsobomi dengan ya ketika naking danggabe bungkus, danggabe holan baju-baju, danggabe holan lapiknga ale parsobomi ima tanda ni parbue ni hapor siamu. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan pardenggan basa natoktong pai ngoton kami dingulu partodion nami. Mulutukpe di luas ho kami tutu di alam di portibion dingulu nami berlaku bebas alaikon bertanggung jawab do kami lako mangulak kaulon nami alani pahobar ma kaulon nami Tuhan tulomo niroham asaima parsobon nami nasumurung jala gabi tau sangap tau kamuliaon ngulu nami dakolat di parsoran nami uju martangnya kami dohoto uju marede kami uju pasatu pilihan alai sipul sian partang yang on nami sian parsoran nami di bagas joromi di sido bui bukti honon nami di sido bui patarida honon nami pabua ido parsobaon nani halo musiak kami alani to pamahami Tuhan asa saluhut pangan itu ngulu nami gabi ibadah gabi parsobaum bay sok songoni manang di bagas bason nalaos di luaso kami marpungu di bagas joromon dina marpungu marsaor lako pabor katon naposom amanami amang padita belman hutahayan lako mamongoti masa-masa pensiun. Nungatakas Tuhan di luas hon nasida naono 55 tahunon. Madaya kadengkan di basam suak songonima naung di pararho naposomi. Gabi ula-ulam. Jala anggiam masudi akan nanihubasanna saliling diaka pelayanan naung
di bolus nasida ima tong parsobbaon na toru pamula badiai jaluru tusi di bagas sadarion neng borkap manasida laku madai hinauli hinadenggan memasuki masa-masa pensiun tong sehoma na majuluani ngulu nasida dongani urupi pasu-pasu nasida Tuhan lehon haki pason asa sonak so hari beribuan nasida Tuhan madai dengan dibasam rap doh takka poparanna sok songonima nang dibagasom pason naposom nanaeng diojakon lahu marhubas di tonga-tonga ni huriaon ima manami padita sudi hari manalu hodo Tuhan nami na manudu akan naposom lahu mangula ulaon di ganup-ganup huria marhite uluan ni huriam alani Tuhan sapalan naung ditodoho naposomi lahu marhubas di tonga-tonga ni huria Tuhan leho masahala na siya badwagi jangi lekon nang todi habisukon samar hiti-hiti boy naposomi lau manghuluhon huriaon kobartu lomo niruham jala di bagasob bason nak sudia kapar halado na di resoton nang di huriaon nang akar ruas di huriam leho marrohan na ukap manomu-nomu parhubas nagabi uluan di resot nang di huriaon Tuhan asa di bagasan las nirohan asida lahu manguduti akka parsoran na di tonga-tonga ni huriaon di tikinan engro alani nang di bagas obason sudi matahe akka ulaon nami naneng marudu dope anon duksipul acara pangujak konon ima nang acara ramatama saya homatoktong manjong-jongi ulaon di tonga-tonga ni huriam upu kami di bagasan dame jala pojo kami ma tong di bagasan dame tau sangap di guarmu nak saulu nakaruas di huriamon na setoktong mauas marsaur dohoto na sayro mangalopit tanganna na sayro pasahaton puji-pujianna na sayro pasahaton akka pilihan do parsobona sayhoma Tuhan nama masu-masu nasida di dia penasida mangula kolona posdorohanami Tuhan saliling didongani ho saliling ditupagi ho saliling diramoti ho madame seorang nasida Tuhan atong gonggom manasida ramoti manasida pasu-pasu manasida nang di bagas tikyon di anak dot buru nirus nuriam nanayang majalo pasu-pasu parbugason seho matoktong nama jongjongi parnungan sari pion nasida asa dingulu nasida Tuhan dayon nasida kapasu-pasu na siya ko'y marhite na posom kada danak na pinalumehommu tu anak do buru ni Rus ni Huriam sayo mamangaliw gadyang ni umur mga lehon ng hakipason jala marhiti-hiti Tuhan bain akka natoras na gabi natoras nabuhi gabi si panugudugu dakolan napasikop pon di kebutuhan ni pardagingon na alay to paumu matukan asabuy nasida gabi bapak rohani keluarga rohani tu akayanakon na pinasa kami salut na mateho pasata minaka ruas ni huriam na mungkin dang buy marsaor kami ala ni parsahiton na pea di rumah sakit manang pea di pudumanna ala ni gali ni pamatanga alai di bagas obasom mangido jala mangilik mahami Tuhan mulu tupue gale pamatanga alai yang kotor dinai gonggomam ma asam marhiti-hiti boy nasida lahu manalukon aka parsahiton na Tuhan pasu-pasu akka obat pasu-pasu akka sipanganon di sinumon na ipangan nasida asam marhiti-hiti ima perhitiamu tong lahu mangurupi nasida alani jaloma tangiang
soba-soba, elele nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapa punguma piliata, marede hita sia bukede nomor 110 sada do namangihut. Oh
Diamu nama nami, doa tina nami, waing masuk mahita, tu acara paborhaton, dohot paujakon, padita resort Batam, mare demeta sebukede nomor 467 ayat sada. Tiki marendian non Roma Mang Perdita, Belman Hutayan MD Inang. Amanami inanami dengan sahuria sadari omma paborhatot tamat tapadi tabelman hutahayan MD memasuki masa pensiun tamalate omma tutuhata sudi pakubusan dan nasailaon di HKBP Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau hobar tusi tabigima surat keputusan manang ketetapan ni opui epurus HKBP taringot tu pensiun nasida. Surat keputusan pensiun nomor 772 garing L08 garing BP.A penghubung pen garis miring PDT garis miring Romawi Onom garis miring 2022 yang berkedudukan di Piaraja Tarutung. Eporus Huria Kristen Batak Protestan HKBP yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang perlunya kelancaran hak pensiun bagi pekerja HKBP mengingat aturan peraturan kepersonalian HKBP 2018 pasal 24 tentang pensiun memperhatikan data administrasi yang bersangkutan di kantor Biro Personalia HKBP memutuskan menetapkan nama Pendeta Dr. Andus Belman Hutahayan MDiv tanggal lahir 3 Juli 1957 tanggal tahbis Guru Huria 12 Juni 1977 tanggal tahbis pendeta 11 September 1994. Jabatan pendeta HKBP Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau. Masa kerja sampai dengan 03 Juli 2022 45 tahun 1 bulan. Golongan 4B maksimum. Gaji pokok 2.156.120 lalu. Terhitung 03 Juli 2022 dipensiunkan dari jabatannya karena telah mencapai usia 65 tahun. Dengan ketentuan manfaat pensiun setiap bulan dibayar oleh dana pensiun HKBP sebesar Rp1.617.141 mulai bulan Juli. 2. Tunjangan perumahan dibayar oleh Bendahara Umum HKBP sesuai ketentuan yang berlaku. 3. Atas pelayanan dan pengabdiannya selama bekerja di HKBP disampaikan banyak terima kasih. 4. Segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki kelak jika ternyata masih ada kekeliruan pada waktu membuat surat ketetapan pensiun ini. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 17 Juni 2022. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Tembusan Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 3. Perhalado HKBP Resort Batam. 4. Dana pensiun HKBP. 5. Bendahara Umum HKBP. 6. KRP HKBP.
7 bertinggal. Demikian surat keputusan. Marhiti-hiti guarni debata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni todi porbadia, hu paborhat ma hamu, pendeta Belman Hutahayan MDip, Sian HKBP Resort Batam, memasuki pensiun, saya di pasu-pasu tuhatama akka pakobosyamunan naselau di huriaon, jala di pargugui, huhut di patau mahamu di masa pensiun muna. Amin. Buima mulak tuinganan marede hita sian bukuede nomor 700 sada ayat sada laus roman non perdita sudi hari manalu sarjana teologi dawat ina. Urian itu hata sadarion ojakono mapandita resort naib baru namanguluhon resoton ima pandita Sudihari Manalu sarjana teologi Oma MM alani tabigi majolo di jahakon SK Nasida jala laos ihukma dohot aturan peraturan ni huriata obartu laon ni pandita resort. Surat keputusan ketetapan nomor 363 garis miring Pandita garis miring SK garis miring 06 garis miring 2022 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pandita Sudihari Manalu STH tanggal lahir 3 Maret 1977 jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Mahanaim terhitung mulai 15 Juli 2022 menjadi Pendeta HKBP Resort Batam dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP 3. Kepala Departemen Marturia HKBP 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP 5. Biro Jemaat HKBP 6. Biro Personalia HKBP 7. Bendahara Umum HKBP 8. Dana Pensiun HKBP 9. Sekretaris KRP HKBP 10.
Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau 11, Parhalado HKBP Resort Mahanaim 12, Parhalado HKBP Resort Batam 13 pertinggal 1 sampai dengan 12 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 8 Juni 2022. Huria Kristen Batak Protestan Iporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Demikian SK. Waeng majahaturan peraturan HKBP najahaun Kabit Barturia. Aturan peraturan HKBP amandemen ketiga bab kedua pasal 7 butir 1. Na parjolo manguluhon resot rapdoho parhalado resot. Na paduahon manguluhon huria sabungan ni resoti rapdoho parhalado partohonan. Na patuluhon manguluhon rapot resot rapot parhalado resot dohot akarapot na marumang tirket resot. Na paupaton mamikiri nasa narikot na tao panguluhon dohot pahehehon huria dohot parhaladona di resoti. Na palimahon maniroy huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawabna. Na paunopon patulucon haputusan ni Sinode Godang, Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, Majelis Pekerja Sinode Distrik, dohot rapot resot. Na papituhon mangaramoti dohot maniroy parhepengon dohot artani huria na masuk tu resoti. Na pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resot tu rapot resot dohot pareses songonima ulaw ni Padita resot mauliate. Hamu Pandita Sudihari Manalu, Sarjana Teologi Nunga dibagi hamu di Jahahon SK naung 1 hamu. Lasong ini namardumu tu ulau ni Pandita Resod. Namanukum mau tu hamu. Naulu tu hamu ojakonon gabi Pandita Resod di HKBP Batamon. Khobar tu SK naung Jinalomuna. Dohot mangulakon ulau ni Pandita Resod. Sian nasaroh hamuna alusi hamuma. Au Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau mangujakkon kamu sedarion gabi Pandita Resort HKBP Batam Distrik 20 Kepulauan Riau. Sai di pargogo itu kata makamu manguluhon resoton asamar sangap guar itu kata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Hut taberengan non acara tenangda anggo alus ni huria di sini. Kamu huria nitu kata HKBP Resort Batamon jakon kamu ma panditata di bagasad dame dolas ni roha. Saluhuk mahamu tumang yakon nasida jala mangurupi nasida saliling mangula di resoton. Toktong mahamu di bagasan sada ni roha lahu pasauton nasa ulaun huria lahu makubasi hatan itu kata. Asa lamar sangap di bata di resoton dohot di humaliak sape marhiti panugunugun ni Pandita Resort ne baru. Lalu jala hutang Yakob kami asa totong di bagasan lasni roha nasida mangula di resoton asa lamar sangap di bata marhite-hite ulaun nasida rap dohot sude parhalado dohot ruas di huria. Jalalam martaba aka pasu-pasu ni Tuhata di Huriaon. Amin. Martang yang mahita. Alidi bata aman nami raja ni Huriai moliate madiho ala naung di tongosho naposom. Pandita Sudihari Manalu. Laho marhubas di resoton. Sai urupi pargugui jala patau ma akan naposomi makubasi Huriam asa marsangap hod di saluhut panggulmit ni Huriam di luaton. Laos pasu-pasu manang Huriam nasari soton toktong markhasa daun lahu manidangi di tonga-tonga ni luaton
Muliate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pudul mamu. Mari demahita sia bukede 150 pitu ayat 2. Sama tu Mang Pendeta Joshua lau mangulukon acara mandok kata. Amang dohot inang sa manueng hita tu bahagian mandok hata. Alayla sumarudut upenon dung sipul sian huriau kita di bagian ramah tamah di gedung serbaguna. Na pinaradeni huriata la subui manon di simuse tapagomos pinasa mana perjulu ima hata borhat sian amang padita Belman Hutahayan MDiv rap dohot inang manondok keluarga 7 loma. Salam, selamat beribadah dan horas madihita saluhutna. Puji-pujian hamoleteon upasat kami tutuhan debata perdenggan basai apala olma tikina saat terakhir marhata pertading mahami sian huriata batamlu bajaon ala naung dapot tikina purna bakti pensiun amang pendeta Belman Hutahayan beserta keluarga madok puji Tuhan di bagasan hahi pasodo amang pendeta dohot hami menerima surat keputusan sian pucuk pimpinan HKBP Epurus macelas dorohanami madok mulai atas itu hami sekeluarga apala ditikyon boy di bagasan hahi pasodo abang padita dotami keluarga saluhutna majalo pensiun atau purna bakti dari HKBP Nabuluni.
na huhaholongi rohanami damang dainang parhalado ni Huriata Lubuk Bajaon. Songoni itu amang pareses beserta keluarga na pada tikion kita beribadah bersama-sama. Songoni nang tusaluhutna ruas ni Huriata di tikion amanami inanami naposobulung molotungadong aka sekolah minggu. Puji Tuhan kita saluhutna di bagasan lasni roha mamuji pasangapon tuhata di bata. Di tahun 2010 sia maamang pendeta utahayan diojakon di Huriat Town. Di bagasan 5 bulan turma sama COVID-19. Alai nakpe songoni situasi kondisi ubereng gereja tahun begitu bagus bersemangat melaksanakan pembangunan memfasilitasi di bidang terutama rohani, bidang pendidikan, kesehatan, dan sarana lainnya sungguh luar biasa berjalan dengan baik. Sahira sodong lu terjadi COVID di gereja Town Lubuk Bajaon. Bahasa hudok songoni, alai memang sudi perhalado naniuluhon ni amang pendeta Belman Hutahayan semuanya dapat bekerja sama untuk melaksanakan seperti pencegahan COVID-19, baik itu mengenai ya prokes kesehatan, pakai masker, diukur suhu, mau lewat 70 itu disuruh pulang, dilaksanakan live streaming, yang lansia dimohon dengan hormat dijabu mak beribadah, tidak ada kurangnya hikmat memuji memuliakan Tuhan di rumah. Songone museng umpan naboy lancar museng begitu pembangunan Lubuk Baja ini gudang do anggota dewan ruas ni Jemaat Town. Jadi amang inang yang duduk di lembaga legislatif anggota dewan, ya kita sangat mengucapkan terima kasih. Semua dilengkapi sarana prasarana bahkan kepada kesehatan jemaat HKBP Lubuk Baja ini. Adong do spesial untuk lansia mengenai kesehatannya diukur. Boha asa sehat kita beribadah di gereja Town. Jalabodo berengom muna begitu bagus, bersih luar dalam gereja kita ini.
au seido hudok ikut lebih bersih gereja dari rumah kita sendiri. Tempat beribadah mau bertemu dengan Tuhan Yesus. Dengan melihat salib ini berarti kita bertemu dengan Tuhan Yesus. Ale mula senono nang torasi pangalahon na tong. Iko sahat do tujabu ibuan barita na uli. Ayadong do deba sungna ya tekun markor do mardia segala macam ale di luar gudang hata-hatana. Ale ka ibu don bapak-bapak dah untuk sungoni serep doranya kama. Setabi ate mga inang ate. Jadi kadang aku lansia ya. Di doon ya senior citizen yang dituakan menjadi panutan, jadi contoh kepada yang lebih muda. Jala amang padita taon, padita belmanon, markat toruson. Semulai jam 8 sahab tu botari dan boton waktu. Jemurado luluan amat tahun. Dakyadong ruas tu jabu di kantor ro. Jemurado luluan. Jadi atar songoni mak saotik ya. Memang dengan hati yang tulus do amang padito mangula di tonga-tonga ni Hurie. Dengan segenap hati. Ay di masa-masa menjelang pensiunan hudok kodo istirahat to sajompe papea daging mi. Ay molo marsahit to non isena susah niku terpaksa doa na susah niku. Jadi duk pe sa minggon na sa minggon do pe ulo sajom ulo jamo pak mulet tujab. Gitu. Jadi memang di pergugu itu hatta do madok molati situ tu rohanami boy menerima pensiun purna bakti terakhir di Garejata HKBP Lubuk Bajaon di bagasan Hahi Pason ni daging nang rohani soni nang keluarga. Jadi dengan kesempatan non dihamu amanami inanami nahu hormati kami molotung adong nahurang lobi sian pelayanan ni amang Padita Resort sebagai uluan di Huriata HKBP Lubuk Bajaon. Dengan kesempatan ini saya mengucapkan kami mohon maaf, masih maaf mahita, saya gajang bema umurta, sehat-sehat, jala toktong di bagasan lasni roha. Dohoton tongdo pasaton nami tuaka ruasta mula dong akan marsahit asuboy pada tiki saton dang boy roh sahak mata benami saya di bagasan Hahi Paso manasida tujulan nyarion sehat-sehat mahita saluhutna molo sehat dohita nakpe mardao tempat bodoh kita suatu waktu ketemu kembali. Marsi akan masih haholongan. Jadi aka nabi namuna nadinggat tuhami amang inang popake hami mai diajari Tuhan mahami mamakai gabi tahu lasni roha hasangapod di tuhata. Mariba gadama amang inang dapok mu situhata akan nabi namuna nadinggat tuhami selama natulu tahun. Terpuji ma Tuhan diberkati mahita saluhutna. Senamata ma nogajang.
oleh tema perjulu tuang pareses tu keluarga mewakili purus tu kadang aku pedita para ladu resort panitia purna bakti sudah munak kamang dota munak kainang na tanggal pitu bulan pitu tahun 2010 sia mahami dio jakot di Saudi gerejaon jala berakhir merata pertandingan mahami tanggal pitu bulan walu tahun 2022 jadi tulu tahun sebulan mahami marhubas songopat di taresot di son perjulu sehali waktu itu keterbatasan ni gugukku pikirakku lau mangulak kau lau ni alai songon flashback mengenai excuse upabua majolo Tuhan muna sekilas lintas di keterbatasan dukun isok kami amang ubay kami makator na full timer sa bulasan dungi mo se ito Roma pandemik kopi sa polusia dang bui so pakubasyon ubay kami ma live streaming usudi ruasta jadi HKIP Batamon manaperjulo mabay live streaming di kota Batamon bahkan gudang doon na mengakses di luar di kota Batamon jala setiap hari dohami mabay renungan tuak karuastai hatan itu hatta sadong di buhali nasida adong dos yang gereja bentuan 30 kursi itu kantor distrik jala tahun 2020 sadai nomor sada do gereja tao di masa pandemik untuk menyetor pilihan persembahan padua dohot namar bohot tu kantor pusat HKBP jala tutor sokai mamusia langasiga be ngaburu be ngamar puluh tahun gerung SD Valentin imana di puling gerejaon adong mai siang gerejaon adong mai siang namang doktor sahat son anggota DPR di provinsi aong siapa Jumaga Nadiak son ketua provinsi jala diuduti mamusia imam membangun klinik dohot TK asa dong di pareso akka na tua-tua dok kesehatan adong may subangani naungro siap pemprov di usaha nyamang dokter sahat do tamang siuba sigalingging iman namar kibortan jalamang dokter sahatan non iman madokatan non siar ruas jala sahat mamusetu paving blok sama musia sebenisasi turu madinas jala sudi perkara ngaton nunga di aspal lumuwi masih nak ibu-ibu ima pas bunga asa indah gerejaon songon inang adong dong kota DPRD di son inang Sirubina naktif songon ketua seksi paropuan bersatu padu doh hita kami sudi tangga kaparukua pe dota kaama ya kapakubasioni jadi songoni manak kamu nak kapadita nami na dison pengalaman munai na sadilingon nunga hualami alai pengalaman kon dang buru pe hilalau muna sahatu tikion alani komangaku rohamu nak kapaditai taringot tu keterbatasan asasiak keterbatasan ini amuna mamereng sian serep ni roha lau mangulak kau lau ni aw manasohi amuru kamang dota munak kainang suku kamu peditai perdusa na utusan de mulai dokoni muruk holani molo sala nasida hu pasip dia udang idokonau medau sian nak kena full timer tidak pernah berbaju toga do piau tang merdu sau di jol de bata molo nasida pe paru arwahon nasida mai Tuhan taima merdauda butu nasida ala yang wow mangat sudah sonanggeku so ni botokku bibil prodo diakones
Jadi sadari omma martiti do HP ari. Upikiri do di sada sisi hatok manya pesiun. Alai upikiri ma di sisi yang lain bah. Mabiar awan no setiap jam sia merdasi au batu dia mau merdasi senar hakku mak. Jadi ala kebiasaku merdasi dau tiap hari. Sian hari Sabtu tu hari Sabtu do tari minggu nai. Jadi martangi yang mau nah upikiri amang inangdak soal per ngulu si ganu pare daong palia semai. Nah upikiri ima memasuki sonai do ni pare sesi memasuki purna baktion ma si zamaun ma kegiatan. Jadi masih tangiangan mahitak kamangate. So ni manaros yang mahanaim. Gabi do tau manupai hamnya teh. Ido ko parese snaking unggurok siya mahanamin na daong parese sunggurang do pilu bajon niya. Huberek nakiningan holas sa sabulon empolok nai borak-borak do. Alaga bedo mana sida manupai. Jadi soni mat padita sudi area teh. Serek marham. Uduti maulau non dak saru pamahanaim do batamon. Molo mahanami mapahupu ni gereja mai. Ai julus yanod do tu batu haji lama ma pazai hokamona. Jadi asing do karakteristik di situ aisan, asing karakteristik ni situ di son. Iko tangiang do gogota. Marasing-asing bedo cara gaya lifestyle ni akajol badison. Alanido moliate ma dihamuna sudi na mendukung ate. Anggota DPRD nami di sos sahat Pak Uba, lihat dulu ke sini Pak Uba. Pak Inang Robinang dia nang mula do. Oh. Igedungin na maraha marhubas. Soni matua muna salu ndak kubereng naking Pak Udin, Pak Jumaga. Oh Pak Jumaga on ima dong aku sake lahiran. Jadi guari mahamine dua di Riawon di Batamon pahupun di Sinomensen. Alai do koddo tua unak pola lilik kamu pensiun nak bahasa. Bisa nok kefeng ni akabipin. Ala ni pensiun kusa juta 500 si tori do kok bisa kefeng ni akabipin. Jadi selama matu Pak Jumaga, Pak Udin, aung do naking siap marga utahaya non, aung mangna siap marga dion. Sudah sehat-sehat mahita sukses samuna tahun 2024 tahun teh. Harok siap DPD mangna siap dia nomma sidung mangam mahwapu saluhu nanoni. Last but not least harong doha urangan nami teh. Di pakatayod persaurata doto mahami minta maaf pamit mahami amanginang tanya kau kamu mahami borha tu Tangerang hari Kamis pukul 12 isi mahami bersama-sama dengan anak parumain buru dotak apa opu horas. Tauduti mamuse Ima hata patujulu sia namang padita resok naik baru amang padita sudi hari manalu rap dohot inang manang keluarga. Horas madita saluhuna dung lau makatai hami dung lau jadwal nami tur dihusi pinak padita kolak ko makatai teina diurokon bayi tong holanaru padita resort dang doho tonikku. Jadi te baru pani hirim rohamuna makatai no inak padita di kemudian hari mamuse dia kapar saurata na perjulu na hormati amang preses na manguluhon serah terima jabatan na di hari Jumati dungi na manguluh pangujak konon di Bagasan Sadarion amanami MPSD dotak keamanan Padita Resort
dohot akadonga pangula nagu tiki narong di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Mau lihat ma disudia dukungan dohot di perhatian muna disudia kapar saurata di tonga-tonga ni distrikon. Nah hormati sudia manami inanami anggota DPRD di Kota Batam, di Kepulauan Riau, nah hadir di son. Secara khusus amang jumagan nadeak, nah saya toktong memotivasi, mendampingi madongani hami, mengalehon akasaran nak pamikirion, dia kaulau pakubasion di tonga-tonga ni Puriatta. Mau lihat ma akamang doh tak kenang diaka lansia nadong di Huriaon. Memang mulu di Mahanaim dang adong doh lansia di Huriaon adong lansia ba mau lihat ma di sokongan dukungan ide nang pamikirion muna tung macayar gadui dia kalau pakubasio di tonga-tonga ni Huriaon muse. Mau lihat ma di sude ruas ni Huriatta amanami doho inanami nadong di HKBP Resok Batamon naso hagoarak kami sada-sada dang tarpatulut kami ulau ni anggo holak kami sadiri ale ulau ni nabui tulus doi molodong kerjasama di hita rap kerejo hita patulutcon akka ulauta di tonga-tonga ni Huriaon di tonga-tonga ni Resoton. Mau lihat manang di amanami inanami napataruh kami sian Mahanaim jonok dunia Mahanaim ala hubereng nakaning diacarai lau majak kon hurianinna hujak ko kami mapad di taraso nebaruinna oti dosa Mahanaim nama dokon nama jahoni ipe ala izahahon arong godongan namang guit mungkin yang dohonon na daktu hitai tu hala hodoi doran yang dohon na sida. Jadi ngai paborhat tamu hami tu son hari Minggu paborhatom mauma paborhatom muna mahami sa Mahanaim lasma rohamuna di bagasan sonang ni rohama anggo hami pangulan nagu tikion ido pasangan nami namar pidda-pidda ido bamuluboy dingga persaoran saliling onop satu ngatau di Mahanaim betalanjut temu se persaorata pacupak kita di pasar jodoh rohamu tu somma ngopi ya kunjung-kunjung kita airak di Batamodo ai saya dok kamu do airak patu pau perpisahan ai di Batamodo enamuna do memang itu tutu jadi lasma rohamuna nak pesipata lungud do rohakku holaku ber kamu naking pataru hona tu son ba tinggal honokku mahape akka donganon narohakku dongan marpihadi pertangyangan dongan rak mekel di tonga-tonga ni Huriai. Jadi molotung mula pian non rak mula dope hita anon dakterin dope audison rak mula dope hita tu Mahanaim. Jadi yang komarhata bertadingan lo borohat hari Minggu ma tapatupa di Mahanaim. Secara khusus mau lihat Madinah tua-tuai amang belman hutahayan na mengakhiri ulo pakubasion na di HKBP sadarion di tonga-tonga ni Huriaon. Semangat ma bapai laho memasuki masa pensiun cita-cita nami na uposoon sahatnya pensiun holanido so narok ni amang pres naking unang game over di tonga dalan sahat pensiun jadi hola sahat pensiun ngalas beroha hola sahat tiba pensiun muse sehat muse jadi di tengah-tengah kesibukan lah saya laon berkumpul mamuse rap doh pahupu doh keluarga sude jalaido sukacita natung macai balga sehat madamang sehat mainang na memasuki masa-masa pensiunon na parpudi ma ai dia do sui patadaho dirina sotungin nahamu parpudi mahu patadaho na lapa tujulu do tongon ia awi ma padita sudi hari manalu jalan na sampikon na hualap Risma Marleni Boru Siregar ai sipata idu namar Huriaon beko pabodo tutu simatua niba asajono katong simatuaku boru si hobbing jala sakota cane asal ni nasida jala inong nama nubu honau ino pangitubu isodo nasida noaing boru si majutak jadi di basa-basa hodde batado tu hami
tolu dak danak sada mai dak danak buru kalat cade semanuaing dua mai dak danak bawai kalas onom SD mai dunginong gelengi 4 tahun dope tulu jali dolas ni rohakku mamereng mahanai mon aitik itu mahanai pami dua dudak danak kubuan alai piddah misa mahanai mgabi tulu ya dang minotu tabba pasu-pasu ni Tuhani muse dung di lubuk baja udah ya jadi imalas ni roha jadi 5 mahami narotu lubuk bajaon tu resok batamon 2 hami doho inatta naga bisada tabbatulu dak danak jalarak do hami doho na tu nami ala proses neng mutasion gebidison nasida imahata patujulu siak kami akamang doho takainang ulangi mana kekata na parjului dang adok tarula honau dang adok tarula hokami ulauni nang gusada molo so di pasu-pasu di bata jala molo so marsitu pahak kita di sadok aulauni atong rak karejo mahita horas ma namangihut sahak maitatu acara pawarhaton doho pajakonon sian saluhutna ruas ni huria nadong di resort Batamon pinasa matu amang Dr. Sahat Sianturi SHM Hum. Horas marita salutna nau parsang abiami amang preses pendeta JR Sitorus nah berkenan hadir pada sadarion di mana mangojakon ala rindu doha mitong ro amang tu sosialisali pe nau parsang abiami amang pendeta resort naung pensiun nakin amang pendeta B Hutahayan dot inang nau parsang apiami pendeta resort lai baru naung diojakon apala IP ima amak pendeta Sudi Hari Menalu dot inang nau parsang apiami sudah akan full timer na dong di distrik 20 na berkenan hadir pada sadarion nau parsang apiami amang Jumagan Adeyak selaku ketua DPRD ulate amang suang songoni parhalado ni huriatta resort Batam nahu hawalongi hami nang tamu undangan ni amang hutahayan suaksoni nang tamu nasian Mahanaim memang gudang dohamu tutu hadir pada saton alai amang preses na dihimbau do resort jamaton gudang nakit si jamwalu asamuat tongdo torop nakit jamwalu jamok ni huriatta naparjolo manakin ima na paborhaton amang pendeta Hutahayan di nama masuki masa pensiun memang dang sude boy sahat pensiun alani tamado hita syukuri boy amang melaksanakan tugas sampai di masa pensiun ono 15 tahun gudang do pensiun dak sempat gawe padita resort gudang dotong alanya ka partikian dang pensiun depe nunga loasau di Jawa tu hatta alani tapuzi matu hatta geliat do amang hipas boy sampai memasuki masa pensiun makin di patorang amang do hira aka ahan andong di pature amang di huriat tahun jalamar tugas amang di bulan pitu 2010 sia alai godang dope jemaat namerasa hira nabaru dope amang pidda tu huriaon ala ni covid tak pola pul sitolu tauni boy pajupang bohi napeta patupa live streaming na dari minggu
dung dititikon naik pesium naik serah terima pindah tugas songo sadarion adong do dua manukunau wase terpidda mangi hirana baru dope ninna dang na pidda na pesiud don bah poso dope hubereng ninna rona sadana yomuse malodo amangi marawat kesehatan nak terus do masker do dak pola ulo majalang jadi sehat do amangi ninna sadanai tulu hami makatatai di jolo-joloi jadi memang molo sian budi nyamang dang yakit do hami nong 15 uppe di patudu amang KTP baru pos roha nong 15 do jadi ala uposo do au dak pola wilala boy do pe mangalian nasehat molawan 23 do amang jadi nama katatai kami sayang ke terborhat amangi apa gudang do pembangunan dung amangi di son ninna akahamai niku ucoba ba pembangunan sekolah amangi do son paping blok do aka aspal do vaksin ninna nasida jadi di parohawan jemati do memang aha di baina amang jadi saya sehat ma napenok pesiun anggo hubungan ta ke keluarga ta tu ruason Arab situ tu rohanami totong madalan doh denggan kalau sehat tong kita naik patu beleum di Desemberon naking ay sukun dong panitia sotong lupa tiketnya mangida inna bah tahu sahahon niko tasuk-kasuk kape niko jadi bah mudah-mudahan mak sehat amang pendeta sudi hari manalu duk hutadda amang kita waktu hira mulai kita di kepanitiaan Paskah waktu para sesta amang si majut tak dapat aburju do amang on niko do jalau dang nama musisi tutu don dang nama musisi naing madabuhon alana basa hudok na burju jalahu pangido muluboynya songona mangomma padita resok nami haduan yang naruh hakku do itiki panitia hita pembahasan ragu ma waktu almarhum Preses Simanjuntak torop ni nalahoro siak kami 300 halak busna usaha hope itu namang do jala masuk mamuse tu pembahasan para hebek kepengon siak kami nasau juta itu namang berjudo amangon narahku ala sukses ulau tai itu wajak do amang jumaga lau mahitaba tu mahanaim majalang amangi melodang oksibuan nota babadang nahapian don mudah-mudahan ding otamang itiki duk selesai Paskah rodo kami itu sih mengucapkan terima kasih khusus tu mahanaim ala dukungan tu perayaan Paskah pada saat ini. Dukun ini dibagas tahunon kepanitiaan kesehatan aladang roa rapot amang itu di telepon amang odo mangalului edo do amang panitia wasadang ke ro rapot ninda hamu majolo niku ada do amang ninda jadi mula rapat salinai rope amang terdilului maksud tu anggota nasoro nah terakhir rapat kami rekoleksi sending gon takasdo boton jalai CBG parhalado lasiam mahanaim dung pembahasan dana kurang sekian siam mahanaim 15 juta untuk dukungan ini nanasida Lau maksud di situ sotong las lupa, iman nau pasti ingat. Dung isonan nol las lupa dah. Au katuana sotong so mulakan nol kapan dita sedingi. Soalnya suboi dope untuk makan. Ro amang pendeta resort Simanjuntak Batam Center siak kami sa limangan ninna. Masih berengan au do pendeta Joshua. Ado nak siap Batamonen naro aku resort Batam.
siya kami mga sahali, au pe mananggong, ay peltero pe au, dang barani au madok nin na himana, dakyari pe au pandita resort nin na mangon, mudah-mudahan ma. Jadi, wala salimangat do pe siya nod, dot onggora hepeng bal 5 juta. Now maksud di si bahwa naburjodo amang sudi hari manaluon. Imanakin dang pola di pasobbu pimpinan marpikir taringot tusi. Mulai sian paskah nakin hola dihol sohon sotuk swadong donaro siak kami 300 salak busna husahok kami pe unak pola pikiri amutor ni namangon. Alani pos rohanami jemaat HKBP Resort Batamon Saiboy matong di Lugahonamang di Toroyamang hami sude jemaat nadong di Resoton asaboy totong sada dukungan tu huriaon suaksoni nang tu distrik asadenggan sude martupa madalan aka program-program di huria nang distrik pe. Jadi harapan kami asa tong ma di pargugo itu hak kamu jala semangat maloboy totong son napinatu pamunah di mahanaim salilingon tuhuriai dohot tu distrik akka kegiatan-kegiatan ba saya di pargugo itu hama amang patuduhan amang bahwa gereja tahun Resoton bahwa sabungan distrik asatong dengan sude molo fisik gudang dapetong sipatu reon rapak mamikiring pehita do akka jemaat dot akka nasing terutama sound system minggu nasalpu amang pendeta mengatur khotbah di son jala ido salah satu di hol sohon amangi gawe songon na orang mantap suara kialani sound system mulai bain dari mana. Jadi ima salah satu do akka fisik nasing mungkin perlu tong si pikirat tak. Kita naik patureho jubileum, naik melaksanakan pesta jubileum di bulan 12. Alani pos rohanami di Bingbing Amunatong dot koordinasi lohot amang pendeta utahayan namin bentuk kepanitianon. Soalnya mana boy di harapok kami itu amuna horas madita salutna. Molate. Mau lihat mah dia mang sian turi, na sian hita sudi ruas ni huria, na mangaleon semangat di amanam yang padita resok naik baru, so nitong doa dia mang padita utahayan di masa pensiun. Sa mai tatuna barpudi ima hata pabor hato do panjakonon sian parhaladu resort Batam nang huriaon pinasa mau tu amang situa Jusman Siregar MBA lau sipul mandok hatoma tapasahat akka tadalas nerohata tu amang paditata. Mau lihat emak di amang pendeta Joshua nama elok kesempatan di hami. Partiken naulion pinangido tong rap jong mahita deson parhalado resort. Dohot amanami inanami perwakilan parhalado HKBP Batam. Rap jong mahita mewakili. Amanami dohot inanami horas ma dihita saluhutna na pinarsangapan amang preses distrik 20 Kepulauan Riau na pinarsangapan sudi jajaran MPSD distrik Kepulauan Riau na pinarsangapan amanami na tuai amang ketua DPRD Provinsi Kepulauan Riau dohot sude anggota Dewan Nasihat Provinsi undangan songoni amang sahat sianturi
dohot sude nasian DPRD kota akka amanami dohot inanami uluan ni huria pagaran-pagaran dohot sude rombongan na pinarsangapan sude kategori al HKBP Batam dongan parhalado HKBP Batam rombongan na rosian HKBP Mahanaim. Puji Tuhan di bagasan sadarion dengan merdalan acara paborhaton amang natuetui amang pendeta Belman Hutahayan MD memasuki masa pensiun dohot songoni pangujakono ni amang pendeta nami amang pendeta Sudihari Manalu STH MM na niuluhon ni amanami Preses Distrik 20 Kepulauan Riau dengan mardalan ulauni di bagasan sadarion. Perjulumahu pasahat hami hata borhat dohot hamauliateon mohot mauliate itu amanami padita na memasuki masa pensiun manang purna bakti. Dohono nami mari amang dohot inang selamat memasuki masa pensiun atau purna bakti amang pendeta nami. Songon dokon nakadongan nakaningan dang sude bui halak memasuki masa pensiun dohot purna bakti. Alani puji Tuhan ma amang bui merdalan ulauni amang melayani di dokon amang nakaningani hurang lebih 70 tahun melayani sebagai pendeta. Gudang do suka duka nanya dopan ni amang alai on masa dari on. Jawaban na sangat membahagiakan di amang. Lasma rohani damang memasuki masa pensiun. Mulna kening di dokoninang otik do waktu ni amang tu keluarga. Dohot tu inang. Alani na mengutamakan pelayanan. Dina memasuki masa pensiun, masa bahagia, sukacita dan membanggakan. Budang mati kini amang tu keluarga. Bui bercengkerama. Bui bersama-sama dohot keluarga. Dohon nami selamat memasuki masa pensiun. Jalasi sehat-sehat maamang dohot siga jang umur. Toktong di ramoti tuhata. Amang bui do dang say sesuai manang ubuk tu na di rohatta pangiduani. Alai sadarion ma. Dao umuli, dao dumenggan na pinasahat ni tuhata. Marhite ulaw sadarion. Gudang do disakapi rohatta alai sadarion ma ari na umulu di pasahat Tuhan. Mau dokon inang nakidohi dokon amang. Tanggal 7 bulan 7 diujakon tahun 2019 di HKBP Batam sebagai uluan Resort Batam. Tanggal 7 Agustus angka kesempurnaan. Molo amang udin si haloho saya dilului do angka pitu. Binereng di mobil na angka pitu. Angka kesempurnaannya akan makarejo, akan mangula. Di pasahat Tuhan do di damang angka pitu na sangat menggembirakan, membanggakan. Di bulan walu, bulan lasni roha, bulan kemerdekaan ni bangsota, di borhati huriot madamang laho memasuki masa pensiun. Alani lasma rohani damang masuki masa pensiun na pinasahat ni tuhata. Tetua mang dang say sikop sudi gudang dora aka hurangan nami. Jala gudang gua kanauli naung ni ukir di amang di suni ukir ni amang di huriat tahun. Dohono nami secara manajerial pe ulido di manage amang di son. Dohot sude parhalado dohot akan na full timer pe maceding kad nomor dalan. Pos marohani da amang torsono nami urutan nami maaka ulaw nauli nauk pinatupani amang di son denggamay non ulahonon nami rap dohot amang pendeta nai baru na manguduti pangulaw ni amang. Tentu adong dua kahurangan. Dihami aka parhalado maradopon amang. Aka nau poso gudang do mungkin hahurangan alani. Dohonon nami maamang molotung aka dong hahurangan nami maradopon amang kana hurang. Dohonon nami ma apuso damang manang nama afo damang maaka hahurangan nami. Jala say siga jangumur madamang adong tiki nauli di leo Tuhan dihita molotung pedao damang anod di Tangerang manang na di Banten hami di Batam di partikian noay ngaser bajono be didukung oleh teknologi media sosial pe buhidotong marwea komunikasi
ngamat ceuli sudi bet pamaret tanwain dohot kemajuan teknologi. Boy da totong markomunikasi amang dohot akaruas nama sia holonga kita di HKBP Batam, dohot resort Batam nang distrik Kepulauan Riau pe. Jadi hono nami ma amang napurat tano-tanonin natung ranking masih rangkongan molotung pe badat tapa daudau toktong matodita di gonggom dala di ramoti Tuhan. Oting sosadia naboy di patupa songon uluan ni huria HKBP Batam di patupa otik sosadia las marohani damang dohot dainang disi songoni nang nasian resort Batam molotuk pe anon songodia pangalahona tong malas rohani damang alani pinangido mak haradio ni damang dohot dainang roh tujulu laho pasahaton tanda kasih sian huriatta HKBP Batam songoni nang nasian HKBP resort Batam Roma damang dohot dainang tujulu laho pasahaton tanda kasih pinangido ma aka amanami nama kubasi taringot tu tanda kasih si pasahatot tak adong hal nauli bedang parjulo masya kuria jadi hal nauli do ibay namang paditaon amak paditan nami las doro hamul nasalilingom memang holan amang paditaido di pasahat tanda kasih. HP dang berhasil lauki molosodohot inangi di bayan bagia kido nih nadang narupani gabe dua hali alai sian bagian mangon dibagi tu inangi gabe dohot ma inangi na marsaulihot. Alani pinasahat ma tu parhalado HKBP Batam. Oleh tema di bestur resort. Dapola gajang bedokon nami semula jamulom nak kaningan ngalu jamang jaldak serapat do berak. Kalau dokon nabi do amang, bola masih kalau di kami bereng mana di bulali do kami. Ele homai de natetai asal sobusi holi amangi. Molodung musim matronon songon cenderama tahun asinggo babat jari manisnya amang asik tuinang unang gabe saran no mola babat tuinang kan musim lo gabe sesuatu hal kan begitu. Alani perjulu matu amang musim matron. Kusemapanlah cincin ini sebagai pertanda cintaku pada dirimu. Selamatlah sampai di tujuan, selamat mengikuti Bapak menjalani masa pensiun. Horas mamang, horas mahami nah di Batam. Mula tema. Diuduti mak sian HKBP Resort Batam. Aktor asing tu pampereng di bapak pampereng kau. Ini apa? Kanan dot tanda. Ai. Dan mungkin dikit itu. Boleh son? Pas dulu lah. Double mati. Horas mak. Uli itu selesai dia gurak pindah sunamang dah. Taksiat. Boy menga boy. Baik, jong madam. Diuduti mamuseng sa to kinaya mang ala di sodotong. Gokko si pay may maunin na juju selusan rodo. Tu gokko tay amang sian Batam Center na baru tapazay di tahun ordo pe amang pendeta marudut si manjuntak pinaleon matiki. Jadi mulai tema di Tuhan. Songani ma dihalak amang padita hutahayat dohotinang di son. Alania kapartikia tiki rang boyamu rab dohotinang rotu huriat HKBP Resort Batam Center. Tentu di dahuriat tado habur joni rohamuna.
nang pabor haton huriata HKBP Batam Center gabi resort naib baru. Alani molotung sosanga pehami manuhor titin suatu salah ukuran anon narohanami do. Ala amang madoti nanganon duksa di Tangerang laho patulus soni. Sia kami sudi pahalado pangulan ago tiki doho sudi ruas ni HKBP Resort Batam Center manangnya kok kamu di masa-masa pensiun ala nunga saat diulahamu tohonan na pinasaat ni debata tanya kok kamu mahami akanggi muna asa boy songok kamu boy hu batulus samu sia ka ulah ko pakobasio di tong-tongan di huria. Jadi songoni mama ma pasipul ho kata nami rohonon nami ma titi donati nopa golang-golak pangarahona otik sosadia na pinatupan ni HKBP Batam Resort Batam dohot Resort Batam Center tuhatta mana manggohi pasu-pasuna adong manguduti nakaningani angka 7 rupani HP amang udin hudok konaki dohot amang merupakan angka kesempurnaan angka 7 sadarion HP amang ketua panitia ketua umum panitia jubileum HKBP Batam Resort Batam gonop marumur ulang tahun nasi sadar tanggal pi itu alani tepuk tangan na meriah mahita tu amang sahat sianturi selamat ulang tahun nama songoni ma naboy pinasahat tu ama nami pinaulang ma tu amang hudul mahita. Iya, jadi adong nakitutu pangiduan ni amang paditata dong sahat songon tadalas ni roha dohonon nasida dope saka babahata pinasa ama to ang padita tahayan. Wala te ma di padita Joshua. Ngajab sa da kamang no inang ngamaleaw. Sato nga nama hucerna pakkatayon ni alayang go tadama taon jelas do huida. Ate pareses nami ate. Jadi mulai ate makamang di Huriata, HKBP Batam, Resort Batam, Paralel Resort, Sony nang di Batam Center ate amang 5 juta. Jadi akan naulio dang magui, mulu dang dingot jolma, tuhatai saya paingot-ingoton na doak kana mangulaw na dinggan. Saya horas mahita salu na, upake mahami maon, Pak Jumaga. Borak do da sa ula kanak kon ni ba du kon na baro kon sa ula kiri ors mamateng wala te mak Jadi mau lihat ya mak dia mang pendeta Belman Hutahayan naung memasuki masa pensiun. Nuaeng hupasahat hame mak hata pajakonon mewakili dongan parhaledu saluhut dohot ruas nih HKBP Batam Resort Batam tu amang pendeta Sudihari Manalu STH MM dohonon nami mak amang selamat datang dan selamat melayani mak di HKBP Batam Resort Batam nakin ning adi patorang amang preses bahwa tutu HKBP Mahanaim mapahopus yakangan ni HKBP Resort Batamon dung dipajai batu ajilama gabe resort batu ajilama museng pajaihon Mahanaim gabe resort jadi macai uli sian pahopo nakok musek tujaboni opung on luar biasa secara yang sangat bagus dan indah na paling hugaris bawahi hami nakani jala memang odora nasada sigumulata kerjasama koordinasi dan komunikasi. Las rohak kumabegi jalaidu naki panorangon ni amang Dr. Sahat Sianturi itu adalah merupakan senjata kita dalam melakukan kegiatan tugas di dalam organisasi. Apakah itu organisasi gereja, organisasi pekerjaan, masyarakat adalah komunikasi, koordinasi dan kerjasama. Selamat melayani ma di Amang Pendeta Sudihari Manalu. Horas.
Roma tujolo ka dokan pandita laos jongjong mahita marede hita siabu kende nomor 672 ayat sada. Laon kuatong di pasar makiri palosa Tatang yakum mapiliata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehun lekon dadegan dogot nasa uli basa na mauliutus hu pasat hami maksian na nilihom itu hami pilihan nami tuho saya jalom magebe uap na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasia kami pilihanon patibulkon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dogot di portibion buhay marukan nami marhiti-hiti todim asalam hutada kami godang nisin leon-leon mitu kami asalam gir-gir ham untuk mulai tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajaumu say sok marlomo nerokam di banua tongon songon na di banua gijang leho matu kami sadadon hangoluan siapari sesa manusa namin songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami unang kami tunggu itu pangunjunan palua kami sian pangago. Damai jalo mapas-pas mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mako. Di sodako Tuhan di bata mau benutu ho jala si marohan amidaho. Di dopakon Tuhan di bata mau benutu ho jala di pasor homa damena tutod di munabi. Amin. Salum jadi di jolo majo keluarga na ipaborokan nang masuk ke masa pensiun dohot na diojakon las songoni manang na full time.
nami dohot ina nami asarap udur mahita sude tu gedung serbaguna HKBP sude undangan nami dohot hita saluhut na ruas nitu hata rap udur mahita tu gedung serbaguna makan bersama dohot ramah tamah mau lihat